Тус-тӑванӑм, ҫакна эс ан ман, ҫӗр ҫинче асли ҫук ҫӑкӑртан. Паян республикӑри пур районта та вырмана пуҫӑннӑ. Урпа, ыраш, тулӑ, хир карапӗсене ҫак культурӑсен уйӗсенче ишнине курма пулать. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 30 пин ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Вӗсенчен 7 пинӗ ҫӗрпӳсемпе Елчӗксен тӳпи. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 67 пин тонна тӗш-тырӑ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Хуҫалӑхсенче чи малтанах кӗрхи тулла тӗшӗлеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче 9 пин тонна ытла хатӗрленӗ. Пӑрачкавпа Вӑрмарсен кӑтартӑвӗ 4 пин тоннӑран иртет. 14 районта ыраш уйӗсенче комбайнсем ӗҫлеҫҫӗ. Патӑрьелӗнче, Канашра, Куславккара, Елчӗкре тата Шупашкар районӗсенче урпа хирне тухнӑ та ӗнтӗ. Хальлӗхе тӗш-тырӑн вӑтам тухӑҫӗ ытлах савӑнтармасть-ха, гектартан 23 центра яхӑн тухса пырать. Пӑрачкавсен кӑтартӑвӗ вара 30 центрпа танлашать. Пахча ҫимӗҫ пухма та ӗлкӗрмелле, ку енӗпе куславккасем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Шупашкар районӗсенче те пахча ҫимӗҫ пухаҫҫӗ. Ӗҫе 23 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Кӗрхисем валли 42 пин ытла гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтринчен чылай ытларах.